Kwangena thina nje abangena unyama alasha sesko kwangena thina nje abangena unyama alasha sesko Tula mfano kuluma kakhulu sekhuluma insizwa tula mfano ngaqathwanga tula bese tula mfano ngaqathwanga sizobashaya lababhemuzo baphosa kumanzamnya sizobashaya sibaphosa kumanzamnya sizobaphosa kumanzamnya ngemthapi wenyosi sizobashaya sibaphosa kumanzamnya sizobaphosa kumanzamnya Ngakhula ngiqathwa ngelusa ngicije lokumele indawo yami mina ngakhula ngiqathwa ngiselusa ngicije lokumele umndeni wami ngicije lokumele indawo yami ngicije lokumele umndeni wami ngicije lokumele indawo ngiqathwa ngicije lokumele umndeni wami anamanga hayilaba bafana mabesithi bengathintani nabanamanga anamanga hayilaba bafana mabesithi bengathintani nabanamanga sinamanga leza ikhona mazisithi zingathintike zinamanga ubuma sifike mina koduma sifike mina ngishoma sifike Ekwaleka nguma sifike sobaleka bafana asho sango Kishuma sifike koduma sifike Kishuma sifike koduma sifike Kishuma sefigeti koduma sefigeti sonithatha mina ngempona mawe sonithatha mina ngempona mawe isakela sesofuna babe insila nisasofuna bafana isakela sesofuna babe insila nisasofuna bafana anamanga hayilaba bafana mabesithi bengathintana nabanamanga sinamanga leza ikhona mazisithi singathintike sisinamanga wasuke mfana Besana ngapha kwasikhaya usuka madoda ngapita ngamqeda umuntu angayazi ikheli akene ngigeleni imhlabele bomkhaya ngithe mina sengikhona angithi mina ukhapha malingo nganiyakwani inkosi ngathi ubheke phansi wani inkosi akujena kwangobetha umuntu umjibu kwangoma mjibu atakhe kumabhethi kadokuthu kanona khona ubika kodwa nobashabalani bethi iqhaso wazi indlophe enkulu usimosha umamosha mosha abamoshini mosha kabo umusi isikhathi ngalela cala ngamacala kulona icala bonke senje safa amacala ithola lesilo ukukhethelwa kuwethothile bathi ukhothe bonina
national for abantu kwesibani bathatha abantu phela bathi bajezisa abantu bangula buka sengenzani namhlanje so umhlasela phela kubona mhlophe uvela ngomhlophe amashabathini abahlangana nabahlangana umhlophe inkundla ehlangazela esihlengeni bataqazela wayishiya mbekuthuswa yimi sangoma esikhula ngabo okabusapuli sangoma maqeda ngoba likumfundisa ofunda iBhayibheli maqeda athi mithi ngasengibona ukuthi ziyamkhitheza abantu usifuna wona abantu thekithima ngendlela zokana mzi wakhe mfoka amalingo ufuna ubatshela ukuthi ngithe usomabusa ngabusa yimfuna amanye amadoda isikhumba senjendale sephile bashudi ngeke bengenzela into zedodolo nakuba bafana nakuba maqeda naku ushite ngelutho nkosi yami noma ungayithela ngamanzi yophenduka umquba sicale sithelezele upelepele into ababayi madliwa sidaba kuphela njengentombi yasethaveni sinazi nanesibindi abantu basenkayi ngokucisha umuntu ukudlela mbila ubheka umthipho sezabalazo senjani wofika uzoyiphilela ngakithi latekhezi mfethu vele inengibusisa khona ayishaya ingoma yavunya azavunya umfethu omdala usigonondo benokharete embisa kwela maphikanka nayivuma isikamsamavuvu madoda bhobodla masaladi usikolile ilonda ziyafika neyidlala vuma swenge isibuko samajongo vuma uKG umthwalo yangisinda ngokusinda amabhonse uhlanganele uakhela ufokathuke wavuma unoleo King K uthisha wengezi wavuma udindana okubi wavuma uchibana umagezi wavuma intenjele wayivuma udumo oluhle ufokade bene wayivuma ukhobra ufokandlo wayivuma uzela imnandi inkosi yama-2K yavunywa khubesini yavunywa kwamama impuze namandla entanyeni kweza kwabo ukukhaba wakhuza wababazi ugigi wathi mthapho ezinyosuza abafana amaqeda wimbuke nojilombe kodwa mina ngithi kalakala siyawona amazwi ngokugidela umsebela wayivuma usikhwele semfela ufokathuke ani nonke nithanda umthapho ezinyosi ngida sambeni sevali umlomo khala kini size sikhulu sikamthwakazi ngithi nenzani emzini ekubeni nangakithi sakhile nanga ufana omncanuza nengoma inkulu ingoma wavume wena ngithi kulo nyaka ngithezile wabafana bamawuzwe nje esigincinile umehlabo manje italente ezimehlabo ngapho la ngempela phansi mina ngithi kamazini la ngimlanda khona kwi-bass guitar ngizikhula mfokazi wami usazawudla umhlaba ngiyabuzwa mina kwi-keyboard ukhayinifi mfoka nyandeni bathi ugasela mina ngizongivela nje ngithi mhlonishwa ngisho ngemisebenzi yakhe mina wayivuma ukhehlela empisi madoda umhlokolozo inyosi maqeda zimtinyele maqeda kungabi indaba zaluyo wayivuma umqaphelisi mfokanyana cofa lapho thumaza nawe futhi thobani bese ngenza njenake mina ngizobonga ulungani ufokabheka ngibonga umolethu ufokadube ngibonga umzali ushepu ngibonga umntakagogo ngibonga usisi omdala umalini ngibonga ubusi umntaka amaphipha anze ejolodi ngiyeplanki ngibonga uba uphakade ngithi bafana balekani phansi kolande nansi yaphuma inkanyana bese ngibonga bonke abasemkandeni ngithi qhube kanjalo ngoba ungeseka isandla sedlula ikhaya angithi mina ngisiphicapicani into angaphiceki uma uthi yayifica vele kuphiceke wena la uzama ukuyifica vele ukuthi uma ngafundile miyekeni adonsa amaphela ngithi angizelanga usolungisa umhlaba ngoba nami uthola vele umoshakele kodwa ngithini bayekena abafana bekolisazekeni into mzokukhamaza kwazela abahlangana khona mhlawumbe wayefethamathamsane uphuma kanjeni yasemkandleni so